Oboitongo. Na mokaya, gwatebire ng'a mokaya nere ogotomete ocha gokora upelelezi omanye ase mokaya are? Nilieleza Mokaya na nikamwambia nitataka kujua penye Nyamusi yuko lakini Mokaya hajanituma. Nimejituma mwenyewe nijue penye Nyamusi ameelekea, sababu sikufurahishwa na hilo jambo. Nilisikia kwamba ametoroka. Bono rende aye omwana one, onye kwarorire nindoche ng'a nobwate obwanchani obuya gocha efamiri eye, ndoche nkona korerera ore mokaya. Naki yarenge buya, na gochia omwana one na gochia nocha igo bono rirorio bono igo yarenge ng'a inyamusi oyio, inche bono amanyinga ane buna buna ntaregitiri, gaki omwana one. Inche bono nore mokaye oyio gokomoumera motebi tana gotwara chistress, tana gotwara chistress, ko bono inche gwanchire riso, gwanchire riso omwana one. Lakini sasa mom, Mokaya anapenda Nyamusi sana. Ni bibi yake anampenda sana sana. Goonchora ebao iga, does it mean ng'a yaani yaya mokoba rende nore mbabere? Unajua mimi nimeolewa. Ni vile bwana yangu ako ng'ambo. America? Eh. Bono baba bono ekero akare America agotigete iga iga Kenya, obwo obugete. Ng'a naye bono akarengereretie, indiria abasacha batakwane, ng'a gose ninkabwate onde iga aria. Aye bono tiga ko waste chingaki. Mwana one intwe naende nintwe aye buna ore iga, nintwe bono inche tindochi egento okona gwechandera. Oria nere oranyore akare na omosongo iga aria, naende furthermore inche bono buna narorire, omanyete ebinto mbire nase eng'encho aye bono ore omwana otarakina, oywo Nyasaye okona kogotebia amanyinga akona gogotareti ng'a. Mokaya nabo abwenerete kwanza nonya na esura yoka oborabu bw'omwana one igo mobwekaine na mokaya ah buna nagotebirie iga aye genda orengererie egento ekio. Isaboke, Inche oyo. Isaboke, inkarenga nakorangeiri. Kwandangeri kabere. Kare erengereria. Erengereria ingo. Aye oroche mbuya okoreire. Aa, oroche mbuya okoreire. Gose eng'encho aye otabwati bongo, mokaye oyio inche tinanya komorora naende tindaeti komanya. Lakini akorekana na omonto obwate obongo kiagera nere bwateirwe, nere bwateire oborimo obonene. Abaaro tinkoreiri buya. Alafu, Natemire natemire korigereria naende buna naigure, aro tinkoreiri buya. Aya, Mbwati aya nkogotebia, ntogende buya. Noigwete? Nkoigwete. Naende bono aa ndoche ng'a bono ndoche ng'a aye norete no- nonde nong'e oboremu. Baas. Ndoche ng'a nong'e oboremu lakini naki nkogotebia ng'a toraira inse. Baas, Omanyete naro kore ntagete. omogeni ase omochie to to Beka obogeni kando, Eh? beka obogeni Tiborabwata kando. riko. We, lakini mama omino ere, mante namopima sana, kwanza namopimete. Mani twachete gokwana igoro ya Nyamusi, esitayiri atorigereretie, agatuberera estori eywo esitayiri gete agateba Nyamusi nabange ekenyoro eke. Lakini your mum, I promise you, ase agotacha tutapelekana. Tocha rende ongorere mama, nonya bo omobe igo, mo- enyibori ya omonto na omonto. Ni kwanza amaiso oka akabwate, aye obogengi, eh. Kora iga aye Nyanchama. Ayio ande onsi pi ntorosie, torande gochia inka aria, torore kende kere ororo gekeigo torabeke mono, ayande nkobare nkoma nkore. Nyuma totaraenda ntaete ontebie, cause nkoenda mambia naende ngocha ande ne chianga, I'm here to stay. Ase mama omino bono gose nase inche? Gaki ekero egento nkoba kere buya. No! Ntebi iga iga bono iga. Eh, eh, toenda anya gogotebia gochia, inche ng'igwete ng'a kwaborora Aa, aye. endagera nkoenda tore tonyore mama omino orosire ekiagera ntwamotiga gakorosia. Nkonya kore Lakini toenda ase nero inche na mama omino amanyinga ande ang'eire gosera, ndoche yaani nabo torabe buna amanche ne chinyeni. Yaya tiga aywo aye, bono nkonya korengera rinde, kitambo togoika ange gotoka nagotebeirie Mama ng'a omino gose ninche? naye Sikwenda. Wa, nkosigete. Lakini napenda Nyamusi sana kama sister yangu. Wakati nilipatana na Nyamusi mara ya kwanza nilimpata na mawazo mingi. na wasiwasi mingi sana. Nikamueleza at least nitamsaidia kulingana na uwezo wangu. Tena tena Mokaya pia wakati nilimpata akiwa kwa harakati zake za usanii, nilimuahidi kumsaidia na nisaidie familia yake. Bono bono omwana one, abwo mbuya gwatebire, aye bono onye gotagete gokonya mokaya pi, na inche gonkonya, intwe omwana one, ase eng'encho nagotebirie pi intwe na abange twarorire bakobera ng'umbu abwo America, naende at the end of the day, kwanyora ng'a bakabwate efamiri, nonye na echisani nchire okoigwa ng'a nonye na enyaroka yachire ng'umbu, ng'a na amasomo, ochire na omogaka korwa ng'umbu, tori koigwa esani buna eywo. Gose bono gaki nakwana, ati mfupi sijui sitera inaingia inaomba inaingi inaimba sitera gose naki, nomanyete nkoyi kwanyeigure. Igo bono omwana one, gaki inche ndoche ng'a inchuo aye nagochia naende morabwaterane na mokaye, yaani igo ndarore omogoko omonene nore mokaye na gochia achenchi mono naende kobua bono buna ogendererete kona komorwanerera. Mom, nishakueleza niko na familia yangu. Nawapenda sana na wananihitaji pia. Vile bwanangu yuko ng'ambo, nitamvumilia tu akuje. Maneno ya kuingilia ndoa ya Mokaya sioni kama italeta picha mzuri. Mwana one, manya oyo Nyasaye okoretire iga iga, manya toimogeti korwa enka yao iga abwo ng'a igo oe na oria igo okoimoka gocha, manya ng'a oyo Nyasaye okoeire ebirengererio ebi ebiya ng'a ng'aki enka eria yare gochenchia, ng'aki enka eria yare gokina. Bono rende, Nyamusi nonye nere bono gose nere oyo tari omogaka atigire iga iga bono ase agakare, tari sobo, ase eng'encho nimaete na gwakorire upelelezi, kwanyorire na takari sobo, gwachire iga iga already, kwanyorire richibu ng'a mwaye ekorete ki? Iga esiekire. Bono oyo orarire isiko amatuko atato gose nere bwenyoreire. Ng'aki kwanangeri gocha? Okay, tata ndoche gwaikire? Omuse inche nakorangeri, nakorangeri ngotebi ng'a ndoche tatizo nere koba. Tata na ndoche ng'a egento nakorangereiri, ntaete nonya naye origereria buuya, ribebe buuya. Ndoche ng'a etatizo nkobera aye ntindi sana, ase eng'encho tata oise korigereria ase akaginga kane mong'ete aa kwang'ete, oise korigereria chak ebituma biria okorari na ebiago. Aya, osuke ase avocado eye korwa oria mokaye, mokaye oria obwate mpaka chiduka chiiri chia rogoro chiombi chiombiro. Alafu omanye gontebia ng'a inche bono igaa ase eng'encho ng'a inche na omwana ogo omokogoti, aganto ng'e goga, aganto bo akaika bono neba ng'a ne chi okabweri mkono nkoagacha ande nakorire kera egento, akabweri ng'ai ndabeke, mbeke egesumu Yaye araria. saboke karakira, karakira. Ng'aki ogokwana aye buna omonto okorwa chitoro ime, ekero togwata igaa, nkwarenge oo? Nonya narenge. Ntwabegete iga tokabeta chidemarcation iga aria, tokabeta na iga aria, tokagotebia iga aya igaa noo kwao, igaa noo kwa mokaya, na inche emonga yane. Ngwa ngwakwanete ng'a nende yonsi? Tinkwaneti tata omanyete naende oinyore ri engaki eyio, riko ti nankorora buya igo, nankorora buya rinde omoke nare. Lakini Bono toinyoreti ntwa ntwa ntwatete oborimo. Ning'inyorete. Ng'aki aro otebeti ng'a ntwatete? Ndinakonyara gokoboria ase engencho nakonyora tindaba, konya Lakini tindaba. nakoboreti ng'a noisanegete buna twabekire Ase rituko eri naisanegete, lakini tari buya. Nachete mbono nachire korengereria narorire ng'a ki, korwa maate aria bakarogora aria, mbono narigereirie, narorire ng'a iga ning'o omochieso noro ogendererete, gose omochieso noro okorekanete rituko erio. Yaya, ekororekana ng'a esabu eye gwachaka gotara nero, nero yakoririri. Omse, Ng'aki ogokwana igo omanyete nakumiri. Ng'aki ogokwana bono iga. Ntaete orang'e chidaeka ibere chioka nkong'ana naye.